Ekta kotha hoile bi, apni ki kobo koi kena, kotha this kobole aha la ase. To moi to bishi bhag pura jane, bishi bhag pura najane. Moi to adha din ase, Yimkhiung kotha pura hoile adha din, Muslim laga kotha pura jola din. Moi laga naam tu hoile kile, adha din ase. To moi to Muslim laga kotha hi koi thake. Etu pura ekta duita hoile bi, Muslim laga kotha ekbar samjhai dibo. Aro bishi bhag najane, etu pura moi tate pura hi Muslim aro Nagamese laga translate kuri dibo. Hekhon akhari di amar manjuro kodila. Porona kori di amar ye tum sasa koriya. Amar Chunami festival la kori di amar manjuro kori di 15 o 17 o kori di ete bhara koriya. Bondo kori di amar bhana, bhana kori di amar manjuro kori di seso e tum kori di. Hekhon bari di di la kori di amar manjuro kori di. Date 17 o kori di amar manjuro kori di. Mojing, mojing e hoshi no kori la kori di. Purana hone na bala na. Bondo kori di amar kitu seso kori di. E, to kori di, galo kori se, amar chamari a kori la. Porsu kori di amar chamari a kori la. Kori di amar manjuro to seso kori di. Ego bharat di se. Moga to, date 15, 17 tak moga Chunami festival mani aise. Aji tak first class. Isor para bi moikhan ke cooperation di kena, itya tak kun ke bi jokhom sokhom na pai kena moikhan sob ke itya tak blessing pabole dia aru bohibole dia, vote of thanks nai no kori dia ama. Hekhon seso kori dia. Seso na kori dia amar manjuro kori dia amar kokola khai dia. Kina siwa ki dia kori dia amar manjuro. E, bala, tumar dia amar manjuro kori dia. Bondo kori dia. Hekhon seso kori dia amar kitu pare dia. Nane kori dia. Tumar logo di dia amar manjuro kori dia. Festival mano kori dia. Chunami kori dia. Chunami kori dia amar manjuro kori dia. Seso kori dia amar dia. Ya jita la shia kori dia amar manjuro kori dia. Mao kori di amar kita bhari di amar kokolar bhari di amar ekdom bhala kori di kokolar bhari kori di amar vote of thanks kori la. Moikhan aji tak itya tak Chunami festival first class mani ahi ase, itya tak program loi ase. Bishi bhag tu jani thakibo, bishi bhag para najanibo. Hoile bi Muslim laga condition ekta koi dibole mon thaka tu, Muslim laga condition para seso, seso kori di amar manjuro kori di amar family ase. Bondo, bondo kori di amar ma, kori di amar seso kori di tumar lala se kori di amar manjuro kori di. Mukhya na mukhya kori di amar manjuro kori. Dekho na di football kori di amar manjuro kori di. Rabinda biche kori di, eku manu di, nukun chiko kori di dise. Amar kori di, nukun chiko kori di dise. Na, tumar kori di, bermu urno kori di, amar manjuro kori di, ki ki kori di, eku fan. Ekhon fan kori dise, amar manjuro kori dise. Na. Bondo na, huan di, aram khyam de kori di, amar manjuro kori di, amar kori dise. Ekhon fan dise. Bondo kori di, amar dukan dara kori di, na kori di, amar manjuro kori di, Allah. Tumar supari di, amar manjuro kori di. Naki ya su kori, go kori di. Naki ya kori di, go kori di. Ekhon mara di, amar ari kori di, kori di, amar manjuro kori di, toro seso kori di, amar manjuro kori di, Mubarak. Sent to your phone, but I'm tryna kiss your lips for real. Red